El grito de Carmen aún resuena en mis oídos como un eco del infierno: eres una degenerada, Blanca. Nadie te querrá nunca. Aquellas palabras, escupidas en el patio del Instituto de Almería un soleado martes de primavera, no solo me rompieron el alma, sino que marcaron el principio de una espiral de oscuridad que me arrastró durante años. Yo con apenas 16 años me quedé paralizada bajo el sol abrasador andaluz, sintiendo como el mundo se cerraba a mi alrededor mientras un corro de risas crueles me envolvía como una red de espinas. Me llamo Blanca y mi vida en Almería siempre ha sido un baile entre la luz cegadora del desierto y las sombras largas de las sierras que custodian la ciudad. Nací en un barrio humilde de la Huerta de Almería, donde los invernaderos se extienden como espejos verdes bajo el cielo implacable, y el aroma a tierra fértil se mezcla con el salitre del mar. Mis padres, jornaleros en las plantaciones de tomate, me criaron con el estoicismo de quien sabe que la vida en esta tierra árida no regala nada. Sé fuerte, mi niña, me decía mi madre mientras me trenzaba el pelo con manos callosas, el sol de Almería quema, pero también ilumina. Pero ni el sol ni las palabras de mi madre pudieron protegerme de lo que vino después. Todo empezó en el Instituto María Zambrano, un edificio anodino de hormigón en las afueras, donde el viento del levante traía rumores de chismes y secretos adolescentes. Yo era una chica callada, con el pelo negro corto que mi padre decía que me hacía parecer un chico travieso, y unos ojos marrones que siempre miraban más allá, soñando con mundos lejanos a los que huir. Desde niña sentía algo diferente en mí, un cosquilleo en el estómago cuando veía a las chicas en la playa de las Negras, riendo con sus bikinis y sus cabellos mojados por las olas. No lo entendía entonces, pero era amor, puro y confuso, atrayéndome hacia ellas como la marea al acantilado. Carmen fue la primera en notarlo. Ella era la reina indiscutible del instituto, 16 años, cabello castaño largo que le caía como una cascada de miel sobre los hombros, ojos verdes que brillaban con la malicia de quien sabe que el mundo le pertenece. Hija de un empresario local que poseía media docena de fincas en el poniente almeriense, Carmen exudaba esa confianza heredada, esa arrogancia sutil de las que han crecido sabiendo que las puertas se abren solas. La admiraba en secreto, la seguía con la mirada en los recreos, hipnotizada por cómo se movía entre la multitud, como una gacela en la sabana. Pero la admiración se torció en deseo, y el deseo en un error fatal. Fue en una fiesta de fin de curso, en una casa abandonada cerca de la Alcazaba. La música retumbaba con ritmos flamencos modernos, y el aire olía a humo de cigarrillos y a jazmín silvestre. Yo, impulsada por un par de cervezas robadas, me acerqué a ella. «Carmen, ¿bailas?», le pregunté, mi voz temblando como una hoja en el viento. Ella me miró divertida, y por un instante creí ver algo en sus ojos, curiosidad, quizás un destello de lo mismo que yo sentía. Bailamos cuerpos rozándose en la penumbra, sus manos en mi cintura enviando chispas por mi espina dorsal. Y entonces, en un arrebato, la besé. Fue un beso torpe, desesperado, cargado de toda la confusión de mi alma adolescente. Se apartó como si la hubiera quemado. «¿Qué coño haces, Blanca?», siseó limpiándose la boca con el dorso de la mano. Sus amigas, que lo habían visto todo, estallaron en carcajadas. Al día siguiente el instituto era un hervidero. Blanca la lesbiana, me llamaban en los pasillos, escupiendo la palabra como veneno. Carmen, herida en su orgullo o en algo más profundo que nunca admitiría, lideró la cacería. Me acosaban en los baños, me empujaban en las escaleras, me dejaban notas en el casillero con dibujos obscenos, dos chicas entrelazadas con una X roja tachándolas. «Vete con tus putas, marimacho», decían. Una vez me encerraron en el armario de educación física, y pasé horas en la oscuridad, llorando hasta que el conserje me encontró. La vida se arruinó como un jarrón de cerámica almeriense hecho añicos contra el suelo. Mis notas cayeron en picado, ya no podía concentrarme en las clases de literatura, donde antes devoraba a Lorca y sus amores prohibidos. Mi madre, al enterarse de los rumores, me miró con ojos llenos de lágrimas y decepción. «¿Es verdad, hija? ¿Qué he hecho mal para que seas así?». Mi padre, silencioso como las dunas de Cabo de Gata, simplemente dejó de mirarme a los ojos. Almería, con su belleza cruel, se convirtió en una prisión. Huía a la playa de El Zapillo por las noches, donde las olas lamían la arena como lenguas compasivas, y me prometía que algún día escaparía. A los 18 lo hice. Me fui a Madrid con una beca precaria para estudiar administración de empresas, dejando atrás el calor sofocante y los fantasmas del instituto.
En la capital encontré refugio en comunidades discretas, bares de Chueca donde las mujeres como yo podíamos besarnos sin miedo, círculos de lectura donde compartíamos historias de García Lorca y de nuestras propias pasiones ocultas. Me gradué con honores, construí una carrera en consultoría, y regresé a Almería a los 28, no como la chica rota, sino como una mujer hecha de acero templado por el fuego. Abrí mi propia firma, Blanca Consultores, especializada en optimización de fincas agrícolas. El negocio floreció, los invernaderos de Almería necesitaban modernizarse, y yo era la que traía eficiencia con un toque de empatía sureña. Pero el destino, ese cabrón caprichoso con acento andaluz, tenía otros planes. 10 años después del beso fatídico, en una feria agroalimentaria en el recinto ferial de Almería, la vi de nuevo. Carmen. Ya no era la adolescente altiva, a los 28, era una mujer de curvas suaves y mirada calculadora, vestida con un traje chaqueta que gritaba poder. Su familia había expandido el negocio, Carmen Agroexport, líderes en exportación de frutas a Europa. Y entonces el anuncio, buscaban un socio para una joint venture en sostenibilidad. Mi nombre salió en las reuniones. Blanca es la mejor, dijeron mis contactos. Firmamos el acuerdo esa misma noche, bajo las luces parpadeantes de la feria, sin que ninguna de las dos supiera aún quién era la otra en la penumbra del pasado. Los primeros meses fueron un baile tenso en la oficina que alquilamos en el puerto de Almería, con vistas al mar que tanto amaba y odiaba. Carmen era profesional, cortante, con un humor seco que recordaba las salinas de la zona. Eficiencia ante todo, Blanca, decía, mientras revisábamos balances en la sala de juntas. Yo asentía, enterrando el rencor bajo capas de pragmatismo. Pero las grietas aparecían, un roce accidental de manos al pasar un informe, un silencio prolongado cuando nuestras miradas se cruzaban demasiado tiempo. ¿Me reconocía? ¿O el tiempo había borrado mi rostro de su memoria como la marea borra huellas en la arena? Una noche, después de una cena con inversores en un restaurante de la Rambla de Belén, el levante soplaba fuerte, trayendo arena fina que se colaba por las rendijas. Caminábamos hacia el coche, ebrias de vino tinto de la tierra, cuando ella se detuvo. Blanca, ¿nos conocemos de antes? Hay algo en ti que me inquieta. Mi corazón latió como un tambor flamenco. Tal vez en otra vida, respondí forzando una sonrisa. Pero esa noche en mi apartamento en el centro soñé con ella, no con la acosadora, sino con la chica del beso, vulnerable y curiosa. Desperté sudando con el eco de su risa en los oídos, y me pregunté si el perdón era posible, o si el pasado era una herida que nunca cicatriza. El conflicto se gestó lento como una tormenta sahariana aproximándose. En las reuniones, Carmen proponía expansiones agresivas, más invernaderos, menos regulaciones ambientales. Yo defendía la sostenibilidad, recordando las playas contaminadas de mi juventud. Esto no es una guerra, Carmen, le dije una vez, mi voz temblando. Ella me miró, esos ojos verdes perforándome. La vida es una guerra, Blanca. Y yo siempre gano. Sus palabras removieron el sedimento del fondo de mi alma, y por primera vez dejé escapar un atisbo, no siempre. Recuérdalo. Entonces llegó el secreto. Revisando archivos antiguos para una auditoría, encontré un expediente enterrado. Carmen había sido la instigadora de una campaña de difamación en el instituto, no solo contra mí, sino contra otras chicas sospechosas. Documentos falsos, quejas anónimas que arruinaron becas y amistades. ¿Por qué? Una nota garabateada en el margen lo decía todo, para protegerme a mí misma. Carmen, la reina, había sentido lo mismo que yo. El beso no había sido solo mío, ella lo había correspondido en secreto, y el pánico la convirtió en verdugo. Mi verdugo. El entendimiento me golpeó como un vendaval, no era odio puro, era miedo. Miedo a ser como yo. Pero el rencor ardía. ¿Cómo confrontarla? ¿Destruir nuestra sociedad, el fruto de años de sudor? Las noches se volvieron insomnes, paseando por el paseo de Almería, donde las palmeras susurraban secretos al viento. Soñaba con venganza, filtrar los documentos, ver su imperio tambalearse. Pero en el fondo una parte de mí, la que aún recordaba el roce de sus labios, anhelaba redención. Para ambas. La sociedad prosperaba, al menos en números.
Nuestros invernaderos híbridos con paneles solares y riego por goteo inspirado en las técnicas ancestrales de los moriscos, se convirtieron en modelo para toda la costa de Almería. Los periódicos locales nos alababan, Blanca y Carmen, el dúo que revoluciona la huerta. En las fotos sonreíamos lado a lado, yo con mi coleta práctica y ella con su melena suelta, como diosas modernas de la fertilidad. Pero detrás de las cámaras, el aire entre nosotras crujía de electricidad no resuelta. Una tarde de julio, cuando el calor hacía que el asfalto del polígono industrial se ondulara como un espejismo, Carmen irrumpió en mi oficina sin llamar. Llevaba un vestido ligero de lino blanco, manchado de tierra de una visita a las fincas, y su rostro estaba enrojecido no solo por el sol. Blanca, necesitamos hablar. Ahora. Cerró la puerta con un golpe que hizo temblar los diplomas en la pared. Me levanté, el corazón acelerado. ¿De qué se trata? ¿Problemas con los proveedores? Ella se acercó demasiado cerca, su perfume a azahar invadiendo el espacio. No finjas. Sé que lo sabes. El pasado. Sus palabras cayeron como piedras en un estanque quieto. Me quedé helada, el expediente invisible entre nosotras. ¿Qué pasado, Carmen? Ilumíname. Ella respiró hondo, y por primera vez vi grietas en su armadura, lágrimas asomando en esos ojos verdes. El instituto. Tú. Yo. Dios, Blanca, yo era una idiota. Una niña aterrorizada. El mundo se detuvo. Almería, con su bullicio distante de motos y vendedores de churros, pareció desvanecerse. Aterrorizada, repetí, mi voz un susurro ronco. ¿Por qué? ¿Por un beso? ¿O porque sentiste lo mismo que yo? Ella se derrumbó en la silla frente a mi escritorio, cubriéndose el rostro con las manos. Mi padre. Él era de otra época. Me había pillado mirando a una prima en una boda familiar. Las chicas como tú no duran en esta tierra, me dijo. Y cuando tú me besaste fue como si todo explotara. Te ataqué para no hundirme yo. La confesión fluyó como un río desbordado, como había orquestado el acoso para desviar sospechas, como había llorado noches enteras odiándose a sí misma, como había huido al extranjero un año para estudiar, pero en realidad para sanar en silencio. Te destruí, Blanca. Y cada vez que te veo ahora exitosa, fuerte, me odio más. Porque tú has renacido, y yo sigo siendo esa cobarde. Lágrimas surcaban su rostro, dejando rastros salados sobre su piel oliva. Yo de pie sentía una tormenta en mi pecho, furia, piedad, un anhelo traicionero de abrazarla. ¿Y ahora qué? Pregunté, mi voz quebrada. Somos socias. Tu secreto podría hundirnos a las dos. Ella levantó la vista, vulnerable como nunca. Dime qué quieres. Venganza, dinero, que me vaya. Pero no mientas, yo también te veo, Blanca. En las reuniones, en las cenas. No como socia. ¿Cómo? No terminó la frase, pero el aire se cargó de posibilidad. Ese como colgaba entre nosotras, un puente frágil sobre el abismo. Esa noche no dormí. Paseé por la playa de San Miguel, donde las luces de los barcos pesqueros parpadeaban como estrellas caídas. El mar de Almería, ese Mediterráneo caprichoso, me susurraba verdades antiguas, el amor no es lineal, es un laberinto de espinas y rosas. ¿Podía perdonarla? El acoso había dejado cicatrices, terapia en Madrid, noches de pánico, relaciones fallidas con mujeres que huían de mi equipaje. Pero Carmen no era solo la verdugo, era la chica del beso, la que quizás había sufrido en paralelo. Y en mi corazón, contra toda lógica, brotaba una ternura peligrosa. Los días siguientes fueron un tira y afloja emocional. En la oficina manteníamos la fachada, reuniones eficientes, viajes a ferias en Murcia y Granada. Pero en los márgenes surgían momentos robados. Una mano en el hombro que se demoraba, una risa compartida sobre un chiste andaluz absurdo. Una vez, en un atasco en la A7 camino a una finca en Roquetas de Mar, ella puso la radio en un programa de flamenco. Escucha, dijo, es como nosotras, pasión y dolor entrelazados. Camarón de la Isla cantaba la leyenda del tiempo, y yo sentí que las palabras nos desnudaban. Sin embargo, el conflicto se profundizó con una traición inesperada. Mi mejor amiga, Lola, una almeriense de pura cepa, con el pelo rizado como las olas y un corazón de oro,
descubrió el expediente por accidente mientras ayudaba con la auditoría. Blanca, ¿esto es verdad? ¿Esa zorra te hizo eso y ahora es tu socia? Su indignación era un bálsamo y una daga. No se lo digas a nadie, le supliqué. Pero Lola, herida por mi silencio, filtró rumores anónimos en el gremio agrícola. De pronto las llamadas cesaron, los contratos se enfriaron. Alguien dice que hay esqueletos en el armario de Carmen Agro, me susurró un cliente. Carmen lo supo esa misma tarde. Entró en mi oficina como un huracán, papeles en mano. ¿Tú? ¿Me traicionas después de todo? Sus ojos rojos de rabia y traición me atravesaron. No fui yo, protesté, pero la duda ya estaba sembrada. Claro. ¿Quién más lo sabe? Eres la única que odia lo suficiente. Gritó y en ese grito vi el pánico de antaño, el miedo a perderlo todo de nuevo. Salió dando un portazo, y yo me hundí en la silla, sollozando por primera vez en años. El entendimiento se torcía en malentendido, el perdón naciente se marchitaba bajo la tormenta. Intenté arreglarlo. La llamé, le escribí mensajes que no leyó, incluso fui a su casa en las colinas de la Contraviesa, una villa moderna con vistas a las viñas. Su madre, una mujer de porte regio con el acento cantarín de Almería, me recibió con frialdad. Carmen no está para visitas. Pero en el umbral la vi, en el jardín, regando rosales con manos temblorosas, el rostro demacrado. Por favor, le supliqué desde la verja, hablemos. No fui yo. Ella no se volvió, pero sus hombros se sacudieron con sollozos mudos. Me fui con el corazón hecho trizas, preguntándome si el amor, ese amor confuso que empezaba a reconocer, valía el precio de la desconfianza. El punto de no retorno llegó en septiembre, durante la feria de Almería. La ciudad bullía de luces, música y el aroma a espetos de sardinas en las calles empedradas del casco histórico. Nuestra sociedad estaba al borde del colapso, inversores huían, y los rumores se extendían como el fuego en los secarrales. Carmen propuso una reunión de emergencia en un bar discreto cerca de la catedral, uno de esos lugares con azulejos sevillanos y mesas de mármol donde los secretos se confían al vino. Llegué puntual, vestida con un traje negro que me hacía sentir invencible. Ella ya estaba allí, bebiendo solo, con el cabello recogido en un moño deshecho. Siéntate, dijo su voz ronca. Pidió 2 copas de fino, y hablamos. No de negocios, sino de nosotras. Te odio por lo que me hiciste sentir entonces, confesó. Y ahora, necesito para no odiarme a mí misma. Lágrimas caían en su copa, y yo extendí la mano, tocando la suya por primera vez en una década. El contacto fue eléctrico, un puente sobre el tiempo perdido. Yo también tengo miedo, admití. De perdonarte, de quererte. Las palabras salieron solas, y en ese bar cargado de historia andaluza, nos besamos de nuevo. No torpe como adolescentes, sino con la urgencia de adultas que saben el costo del deseo. Pero el idilio duró poco. Esa noche Lola me confrontó en mi apartamento. ¿Estás loca? ¿Te acuesta con la que te arruinó la vida? Su traición había sido ella la filtradora, por protegerte me enfureció. Fuera de mi vida, le grité y ella se fue, dejando un vacío mayor. Al día siguiente Carmen recibió una carta anónima con el expediente completo. Esto acaba aquí, me dijo por teléfono, su voz helada. Disuelve la sociedad. Y olvídate de mí. El dolor fue visceral, como si me arrancaran las raíces. Almería, mi amada y traidora, se cerraba de nuevo. Pero en el fondo sabía que no era el fin. El amor en esta tierra de contrastes no se rinde fácil. La disolución fue un proceso lento y agonizante, como desentrañar un nudo marinero empapado en sal. Abogados en oficinas con vistas al mar de la avenida del Mediterráneo redactaban cláusulas que dividían no solo activos, sino sueños compartidos. Los invernaderos que habíamos soñado, esos oasis verdes con techos solares, pasaron a manos de terceros, y con ellos, un pedazo de mi alma. Carmen desapareció de las reuniones, delegando en su asistente, un hombre anodino de acento murciano que evitaba mis ojos. Almería, en su otoño tibio, se vestía de melancolía. Las bugambillas trepaban por las paredes blancas de las casas en el barrio de la Cueva, pero sus flores parecían marchitas, como mi esperanza. Me refugié en el trabajo, en las caminadas solitarias por el parque de las familias, donde los niños jugaban ajenos al drama de los adultos.
Pero el vacío era palpable. Extrañaba su risa sarcástica en las conferencias, el modo en que inclinaba la cabeza cuando discutíamos presupuestos, incluso el roce accidental de sus dedos al firmar contratos. ¿Había sido real ese beso en el bar? ¿O solo un bálsamo temporal para heridas abiertas? Las dudas me carcomían, y en las noches, cuando el siroco soplaba caliente desde el desierto, revivía el pasado, el acoso, la confesión, la traición. Eres una tonta, Blanca, me decía al espejo, el amor no borra el daño. Entonces llegó el alto trao, inesperado como un aguacero en pleno estío. Era finales de octubre y la ciudad se preparaba para el Día de Todos los Santos. Las familias acudían al cementerio de San José, depositando flores en las lápidas bajo el cielo plomizo. Yo, sin familia que visitar, mis padres habían fallecido en un accidente de coche años atrás, opté por la playa de los Escullos, en el Parque Natural de Cabo de Gata. El viento azotaba las olas contra las rocas volcánicas, y el paisaje árido me recordaba la crudeza de mi tierra, belleza nacida del sufrimiento. Estaba sentada en la arena, abrazando mis rodillas, cuando la vi aproximarse. Carmen, envuelta en un abrigo largo de lana, el cabello revuelto por la brisa, caminaba con determinación. No puedes huir para siempre, dijo al llegar, su voz cortando el rugido del mar. Me puse en pie, el corazón desbocado. ¿Huir? Tú eres la que se esconde, Carmen. Después de todo, ¿qué quieres? ¿Más secretos? Ella se detuvo a 1 metro, el rostro pálido contra el fondo negro de las rocas. La verdad. Todo empezó cuando encontré esto. Sacó un sobre amarillento de su bolsillo, temblando. Dentro cartas, las mías escritas en la universidad a una amiga, confesando mi amor no correspondido por la reina del instituto. Alguien las había robado de mi antigua casa familiar y se las había enviado. Lola, murmuró. Ella quería separarnos. Decía que te estaba destruyendo de nuevo. La revelación me golpeó como una ola traicionera. Lola, mi confidente, había urdido todo, el filtrado, las cartas, incluso había intentado seducirme meses atrás para probar mi lealtad. Quería lo mejor para ti, decía en su nota adjunta, pero era envidia pura, el veneno de una amistad torcida en posesión. Lágrimas de rabia me nublaron la vista. Maldita sea. ¿Por qué no confiaste en mí desde el principio? Carmen dio un paso adelante cerrando la distancia. Porque tengo miedo, Blanca. Miedo de que después de lo que te hice, no merezca tu perdón. Miedo de amar a una mujer en esta tierra donde aún susurran sobre pecados. Mi familia. Si se enteran. Su voz se quebró y por primera vez vi la niña aterrorizada bajo la mujer fuerte. Almería, con su historia de inquisiciones y pasiones reprimidas, pesaba sobre nosotras como una sombra colectiva. El viento arreciaba, levantando arena que nos azotaba las piernas. Yo también tengo miedo, confesé, mi voz ahogada por el mar. De odiarte y amarte al mismo tiempo. De que esto sea solo un ciclo, dolor, cercanía, traición. Ella extendió la mano, y esta vez no dudé. Nuestros dedos se entrelazaron, ásperos por el trabajo en la tierra, pero cálidos como el sol poniente. Entonces rompamos el ciclo, susurró. Juntas. Nos besamos allí en la playa desierta, con el Cabo de Gata como testigo silencioso. No fue un beso de película perfecto y etéreo, fue real, salado por lágrimas y arena, cargado de la complejidad del perdón. Sus labios suaves contra los míos, evocaban no solo deseo, sino redención. Pero el clímax no terminó en romance idílico. Mientras nos abrazábamos, un coche se acercó por el camino de tierra, era la policía local. Señoras, ¿todo bien? Hemos recibido una llamada anónima de acoso. Lola, de nuevo. Su venganza final, una denuncia falsa para incriminar a Carmen de hostigarme. Nos llevaron a comisaría, donde pasamos horas declarando, bajo las luces fluorescentes de una sala que olía a café rancio y burocracia. Es un malentendido, expliqué a la gente, un hombre de bigote canoso con acento almeriense puro. Carmen, a mi lado, apretaba mi mano bajo la mesa. Al final, las pruebas, las cartas, los mensajes demostraron la falsedad. Lola fue arrestada esa misma noche, su mundo derrumbándose como un castillo de arena. Salimos al amanecer, exhaustas pero unidas. El cielo sobre Almería se teñía de rosa, prometiendo un nuevo día.
Esto no acaba aquí, dijo Carmen, apoyando la cabeza en mi hombro mientras caminábamos hacia mi coche. El juicio, los rumores. Yo la besé en la sien. Lo enfrentaremos. Como socias. Como. Lo que sea que seamos. Pero la decisión difícil pendía sobre nosotras, reconstruir la sociedad, o empezar de cero. Carmen quería exponerlo todo, una rueda de prensa sobre acoso escolar, sostenibilidad emocional en los negocios. Para ayudar a otras chicas como nosotras, dijo. Yo temía el escrutinio, los titulares en La Voz de Almería, las reinas lesbianas del agro almeriense. El conflicto interno me desgarraba, el deseo de sanar públicamente versus el instinto de protección. Opté por el riesgo. Hagámoslo, dije. Por las blancas del futuro. La rueda de prensa fue un torbellino. La celebramos en el Auditorio Municipal de Roquetas de Mar, un espacio moderno con vistas al mar que contrastaba con la crudeza de nuestras historias. Periodistas de toda Andalucía se apiñaban en las primeras filas, flashes parpadeando como luciérnagas en la penumbra. Carmen y yo de pie ante el podio, vestidas con trajes sencillos, yo en azul marino, ella en verde oliva, colores de nuestra tierra, nos tomamos de la mano. Hoy no hablamos solo de tomates y paneles solares, empezó Carmen, su voz firme pese al temblor en sus dedos. Hablamos de sombras del pasado que deben salir a la luz. Contamos todo, el acoso, el beso, la sociedad improbable, la traición de Lola, quien, en el juicio posterior, se derrumbó confesando su obsesión enfermiza por mí, nacida de una amistad no correspondida en el instituto. El público jadeó, algunos aplaudieron, otros murmuraron con esa hipocresía sureña que disfraza el juicio de compasión. En Almería, donde el sol ilumina todo, aún hay rincones oscuros, dije yo, mi voz ganando fuerza. Pero el amor, sea cual sea su forma, es la luz que disipa esas sombras. Carmen me miró entonces, con una sonrisa que era promesa y disculpa, y el salón estalló en aplausos. La repercusión fue inmediata. Nuestros nombres en portadas, de víctimas a visionarias, la historia lésbica que transforma Almería. Inversores volvieron, no por lástima, sino por la autenticidad de nuestra marca. Reconstruimos la sociedad, pero esta vez como iguales, Blanca y Carmen sostenible, con un pilar ético dedicado a programas contra el bullying en escuelas almerienses. Viajamos a Granada para charlas en la universidad, donde jóvenes nos miraban con ojos brillantes, reconociéndose en nuestras palabras. Gracias, me susurró una chica de 17 años después de una sesión, pensé que era la única. Pero la profundidad psicológica no se resuelve en conferencias. En privado, las noches eran batallas. Carmen tenía pesadillas, revivía el rechazo de su padre, quien, al enterarse por los medios, la desheredó en una carta fría como el viento de la sierra. No eres mi hija, escribió. Ella lloraba en mis brazos, y yo la mecía como a una niña, susurrando aquí estoy, mi amor. Mi propia terapia se intensificó, confrontar el perdón no era lineal. ¿La amas de verdad? ¿Es redención?, me preguntaba la psicóloga en su consulta con vistas a la Rambla. Ambas, respondía yo, y eso es lo humano. Nuestra relación floreció en los márgenes, cenas en tabernas de la pescadería, donde compartíamos paella y confidencias, escapadas a las cuevas de Sorbas, donde el eco de nuestras risas se perdía en la oscuridad subterránea. El amor era romántico, y besos robados bajo las estrellas de un cielo almeriense sin contaminación lumínica, pero también humanitario, un compromiso con la vulnerabilidad. Carmen aprendió a cocinar gazpacho como mi madre, y yo a bailar sevillanas con la gracia que ella poseía. Somos un flamenco a dúo, bromeaba ella, y yo reía, sintiendo por primera vez que el pasado no era cadena, sino lección. Sin embargo, el clímax final llegó en Navidad, cuando el viento de levante trajo una crisis. Un escándalo, un competidor, resintiendo nuestra fama, filtró fotos antiguas de Carmen en fiestas juveniles insinuando depravación. Los rumores renacieron y su madre, la única familia que le quedaba, la llamó: «Vuelve a casa, hija. Deja esa aberración». Carmen, en nuestra villa compartida en las afueras de la ciudad, se quebró. «No puedo más, Blanca. Tal vez Lola tenía razón, estoy destruyendo de nuevo». La decisión fue la más difícil, ceder al miedo o elegirnos. Paseamos por la playa de las Negras esa Nochebuena, descalzas en la arena fría, el mar negro lamiendo nuestros pies. «¿Recuerda el beso en el bar?», le dije deteniéndome para mirarla a los ojos.
No fue un error. Fuimos nosotras. Ella sollozó y yo la abracé fuerte sintiendo su corazón latir contra el mío. Elige, Carmen. Elige vivir. Al amanecer de Navidad, llamó a su madre. No volveré. Te quiero, pero soy quien soy. Y la amo. Colgó y nos besamos bajo la primera luz, un beso que sellaba no solo amor, sino coraje. Su madre, tras días de silencio, envió una carta: si te hace feliz, cuídala. Almería es dura, pero las mujeres fuertes perduran. El final no es de cuento de hadas perfecto. Almería nos recuerda que la vida es un ciclo de sequías y lluvias. Aún hay noches de duda, ecos de acoso en sueños compartidos. Pero hemos construido algo duradero, un negocio ético, un amor profundo, una voz para las silenciadas. Yo, Blanca, la chica acosada, ahora camino de la mano de Carmen por el paseo marítimo, riendo ante las olas. El sol de Almería quema, sí, pero ilumina. Y en esa luz encontramos perdón, pasión y al fin paz. En las sombras de Almería, el amor no conquista todo. Pero transforma lo suficiente para que valga la pena.